Haino hai Tipra Motha yakarwi IPFT ni bana romkha Tipra Motha ni senior leader Ogur Debbarma, ex MDC Krishna Mohan Jamatia, Atisa ni ex GS Jappu Debbarma tei Tipra Motha ni kwcham leader Ramendra Reang. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha IPFT ni kwtal president NC Debbarma tei IPFT ni haste tangphang MLA Prasanta Debbarma. 2023 Bidhan Sabha chongmarino bwskango tonwi hasteo salbrumno choya bodol swlaimani patimung. Kebo khe IPFT yakarwi Tipra Mothao thango, kebo khe CPIM yakarwi BJP thango eba kebo khebo Tipra Motha yakarwi IPFT ni bana romo. 2023 Bidhan Sabha chongmari paya sakno choya tongnai kaisa bodol yakarwi tei kisa bodolni bana rommani o mangpili nukmani. Nokni sajla haino hai kiphil phirkha sakni nogo. Obo hai kheno kaisa patimungni mangpili nukha hasteni lukurok. IPFT bodol yakarwi Tipra Mothao thangmani yagulo haino hai Tipra Motha yakarwi IPFT o kiphil phirkha Tipra Mothani khorokbrwi ojamarok. Cha salo haino hai Tipra Motha yakarwi IPFT ni bana romkha Tipra Mothani senior leaders Ogur Debbarma, ex MDC Krishna Mohan Jamatia, Atisa ni ex GS Jappu Debbarma tei Tipra Mothani kwcham leader Ramendra Reang. Bodolni bana yapharwi borokno lamjak sogwi naharkha IPFT ni kwtal president NC Debbarma tei IPFT ni haste tangphang MLA Prasanta Debbarma. বিশেষ কেন্দ্রীয় কার্যকরী কমিটির অধিবেশন। এই অধিবেশন অত্যন্ত গুরুত্বপূর্ণ এবং পার্টির পক্ষে গভীর আনন্দের প্রকাশ। আজকে যারা ত্রিপুরার আদিবাসী আন্দোলনের ইতিহাসের সঙ্গে প্রথম থেকেই ওতপ্রোতভাবে জড়িয়ে ছিলেন, তারা আইপিএফটির এই যে বলে দাবি, যারা দীর্ঘদিন সংগ্রাম করেছিলেন, তারা এই সংগ্রামকে আরও জোরদার করার জন্যে আজকে আবার আনুষ্ঠানিকভাবে আইপিএফটিতে যোগদান করেছেন। আমরা আন্তরিকভাবে পার্টির সমস্ত অংশের নেতৃবৃন্দ, কর্মীবৃন্দ, তাদেরকে আমরা আন্তরিকভাবে গ্রহণ করছি, শুভেচ্ছা জানাচ্ছি, স্বাগত জানাচ্ছি। এর মধ্যে বিশেষ উল্লেখযোগ্য শ্রী অগুর দেববর্মা। অগুর দেববর্মা তার রাজনৈতিক জীবন দীর্ঘদিনের। ত্রিপুরা উপজাতি যুব সমিতি আপনারা দেখেছেন, এরপরে সেই পরিবর্তিত পরিস্থিতিতে আইপিএফটি আবির্ভাব, তখন থেকেই শ্রী অগুর দেববর্মা এই আদিবাসী আন্দোলনের অন্যতম কর্ণধার। 2009 সালে যখন ত্রিপুরাল্যান্ডের আন্দোলনে এডিসি এলাকাকে পৃথক রাজ্য করার ব্যাপারে যারা অগ্রণী ভূমিকায় ছিলেন, তাদের অন্যতম অগুর দেববর্মা। Nokle tangkha pala kwrwi hinwi mungsa naharyawi Tipra Mothani kokno sejamani kok saka Tipra Motha yakarwi phainai Ogur Debbarma. Ang abo kebono kunu bekha rwna muchungya. Karon amo Ishwar tong tongkhai, bo tongkhai bo simi reply rwnai, tai ang le manliya. Karon ang dus rwkha hwnkhe dus rwnani muchungya. Ekdom abo ang sita ang tamung. Ang mane suffer khlaimani abo saimaya, ayang masingo ang par khlaikha. যেন ও wansa kok bai khe, আমি যেদিকে চাই সাগরে শুকাই মাই। Twi serani thang. O obostha o nungma. Kintu actually attitude regarding Tipraland kha bai, khuk bai sannai kwrwi hinwi mano. Ekdom dosmik 99 ni bising 1.11 phan se kaya. Aswk nukjago. Tamo khai nukjak. Power no chwng hamjaklaio. Dopha no hamjakya. 70 bosor wngkha, wngkha hinwi sao. Kintu power, sudu power. Oro ang kebono blame riya. Chini manthai tongo Tiprasa rokni. O manthai se chwng tabuk swang wang khai tongo. Kha bai khuk bai Tipraland eba Greater Tipraland no kebo sannai kwrwi, power sudu power no hamjagwi simi no khasi klai tongo hwnwi bo sakha Tipra Motha yakarwi phainai takhuk okra Ogur Debbarma. Der bosor wngwi chang thangkha. Kuno nok tangkha pala kwrwi. Pala to tong. Nok khungchao khai pala kong ri nango. Tamo uttor, dokhin kuna, dokhin uttor kuna, yang uttor kuna. Nangya da? Hako tang tei tang bekha khlai cha. Blame riya ni sai diba ang. Sir, emne wngkha Tipra Motha bo wngkha statehood demand same Tipraland, nongni IPFT bo same Tipraland. Tamo khe mane different, abono Greater Tipraland, amo twi tamo. Chwng to 2009 no kaisa chini twi sai thangkha. 2009 no based on Sixth Schedule no twi statehood sankha. Hai da ba. Hingke obo 21 o da je Greater Tipraland san le. Chwng to bini sai swkang sankha ble. Na, emne to demand to same na ble. Just mung simi se different, mane Greater Tipraland bai Tipraland. Bas mane just mung simi same, tei joto baki to same. Under Article 2 and 3, same. Tumung jephuru negotiation khai, but based on Sixth Schedule no Government of India offer khlainai. Karon nini non out of ADC no khub bisi borok rwnani kok ya. Je ADC san tongma se ta oppose khai tongwi. Sa oppose khai BJP rok khai. O mor bego no BJP ni bhromon MLA Amit Shah phaiphuru bo sao. North Bengal no statehood ma rwnai. Ebong koni Ladakh bo BJP ni MLA ani MP Ladakh mankha. Hingkhe abo to chini khai tamo oporad khlai, chini oro khe oppose khai. Chini Tiprasa twma kwchak ni, twma Congress ni, twma BJP ni. Sai se manliya. Tamo guardian na tong. Question se ma khainai. Guardian na tong ya hai wngnai. Long live! Long live, long live! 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 NC Debbarma bisingtwi Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! NC Debbarma bisingtwi Tipraland swnamnai! Swnamnai, swnamnai! IPFT! Tipraland! Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum, Chini Khorang.